Ad mmuteɣ. Ad nẓer imara taqsiṭ yeḍran ya. Tewwi-d yemma tameṭṭut tensa deg uxxam-nneɣ, ur tt-ssineɣ, ur iyi-tessin. Lliɣ ttmuquleɣ aportable-iw ɣef 1 n ṣṣbeḥ, ur yi-d-iris ara nadem, almi ttwaliɣ kan tleḥḥu-d ɣur-i am lweḥc. Ufgeɣ deg wusu, ɣliɣ deg les escaliers. Ma nniɣ-awen ɣliɣ deg les escaliers, xas amnet-iyi s yixef uqerruy-iw, ar d-ɣliɣ deg les escaliers aql-i ur bɣiɣ ara ad d-ssakiɣ yemma. Meɛna tura yiwet am nekkini tura, ma d lebɣi, ilaq ad tt-id-tcekk sbiṭar ɣef wayen yeḍran yid-i. Ula d tabrutalt ur zmireɣ ara ad tt-rreɣ, ata mmuteɣ, jeddreɣ akk, iḍarren-iw akk jeddren. Ɣliɣ deg tmanya n les marches n les escaliers. Tleḥḥu-d ɣur-i am lucayer, xelɛeɣ imi tt-walaɣ, ɣileɣ d lweḥc. Twalam amek teffuti akk ṣṣura-w? Amek ara k-yefk wul-ik ad trezfeḍ s axxam n medden? Ulac taḍsa, ulac awal, kunukuhun. U yerna ur tt-ssineɣ ara. D yemma i tt-id-yewwin. Tewwi-tt-id teqqar ad kem-texḍeb i mmi-s. Yettberrim deg ṣṣbeḥ. Déjà tura deg uxxam-nneɣ, deg uxxam-nneɣ, tettberrim-iyi-d. Akercan ɛad lukan ad iliɣ deg uxxam-is. Lukan ad d-tenṭeq ɣur-i azekka ṣṣbeḥ, lukan i yi-d-tini ad kem-aɣeɣ i mmi, ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-rreɣ ɣer daxel la machine à laver, ad teddewwer akka, wu, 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 wu. Ar d tt-ḍegger ɣer wanda i d-truḥ. Tura, ma twalam xedmeɣ tividyutin, atan ur yuɣ wara ḥliɣ. Ur ẓriɣ ma d l'hémorragie interne, ur ẓriɣ, atan aqerruy-iw. Ad s-tiniḍ yekkat akk ṭṭbel daxel. Mi bougeɣ kan ciṭuḥ ad yezzi leɛqel-iw, sɛiɣ les vertiges. Ma twalam Malika Takumikt, ulac les vidéos, ulac les shorts, teḥṣam mmuteɣ. Teḥṣam d l'hémorragie interne i yi-nɣan. Axaṭer tiyita am tagi, ma d agella ddreɣ-as, sik ɣezzif leɛmer-iw. Tmanya les marches, les escaliers, deg ṭṭlam uṭelḥis. Ǧǧiɣ-awen lehna.